Hello friends, ang phung kaham jotono. Tini khe chwng iko kaisa recipe phunuknai, gajar ni halwa. Gajar ni halwa tamo khe song nai tongdi ani vlog o. Belai chajaknai chajaknai recipe mang rwo hwnwi norok chakrak rok hwnwi norok ta uansuk di do. Tei tamo khaina ba recipe sara chini bwrwi rokni rwjaknai tamo tong. Berai berai bwrwi maya hwnkhe tei se mamwi rok songna nango hwnkhe bo je recipe khlaimani je mamwi songmani aborokno ma phunuk ta vlog rogo. Tei tamo khaina se chwla rok le berai berai pheno rimani bwrwi rok le kun jaga bo aswk berai maya. Hwnkhe ba nogo mamwi rok songmani abo manwi rok mar tei sikla bwrwi rok tei berai rok rimani hwnkhe chwng le sikla bwrwi ya. Kaijak hwnkhe ba housewife hwnkhe ba je mamwi songmani video rok ma khai ta hwnkhe tini khe ani gajar ni halwa nai tongo joto tamo khe song simple no songnai to haino je songmani abono songwi phunukha nokno nai tongdi. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, norok je ani video nai tongo, borok kisa ani channel no subscribe khaina ba, subscribe kisa khaina tamo wngjak, je subscribe khaijak rok hwnkhe to kok kwrwi, hwnkhe je subscribe khaiya rok nai tongo hwnkhe kisa ani video no subscribe khai rwdi ta. Gajar no khe bukur sirwgwi nai, khibi rwgwi nai, khe bisi khaiya ang gajar bai ekdam khaiya. Gajar koita pasta tong gajar. Mano o sakani bukur je bukur tongmani kosom kosom moila hai mano bebak sirwgwi nai, hai khe sirwgwi nai, khibi rwgwi nai, hai khe sirwgwi. Saku bai khe sirwgwi khibi nai. Hai khe sirwgwi khibima pore iko bosong hai khe lai khibi nai. Yang bosong kisa kisa nai. Sorry. Bisi khaiya, aswk kom no khaiwi nai. Ang agi kisa chwrai hayo khaimani ang aphuru. Aphuru kono mobile o naiya, ang haino ani experience bai ang khaimani se. Gajar halwa, gajar ki halwa. Aphuru first khaimani, aphuru last time jibon khaiya ko, hwnkhe tabuk tini hai khaina phinai. Bwswk thok, tei thok thokya khainai gana. Aphuru chamani taste rok togwi sangya, balok sukha. Aphuru khe ang kunu rwya, gajar rwkha, tei dudh chini aswk no, aswk bai khaimani. Aphuru kaisa experience kwrwi hai se khaimani ba. Hwnkhe tabuk khe tei kisa kaham khe elaichi rwgwi khaisinai ta. Tamono susinai, suinai, khuloksinai ta, khuloknai bai khe. Suka, omo dui tin bar sujak, tabuk teisa sunai. O cooker o rwkha ta khe, hwnkhe oro dudh cup thaini lukhlai paikha, dudh lukhlaima rok ang video khaijakliya pogwi thangwi, tak se muitu manwi risu, hwnkhe dudh cup thaini rwkha, hwnkhe oro dalogwi rwkha gajar rwui nai tabuk chini rwnai, chini. Chini khe ang bisi chaya kisa rwnai. Je chini kwbang chanai rok khe chini kwbang rwi mano, ang khe chini kom chanai, chini kom no rwnai. Tei ang kuchugui tongo, kongrai rok wngkha chini aswk chai maya. Teisa rwmano. Tejpata rwkha, kaisa rwnai, bisi rwya. Hwnkhe phiri rwnai. Elaichi, sukrubwi rwkha. Kisa rwnai belai ma rwnai se. A kheto siko. A kheto bo? Khe kaju rwsini ko sukrub paikha. Oro khe sukrub chanai jinis akhe rwswnai. Rwswnai kismis. Som rwjak kho, som kisa rwphai gari. Tabuk khe churup khe khulubwi rwswnai gas o. Paisina hablai buksa rwkha. Iko karikha. Motom wng tongkha bahai. Iko tabuk chalai sinai. Kumui chana phaikha iko. Ai to sai phunuk to thok. Wngkha. Khe sai phung de. Thok bla. Thogo. Lila hai. Kumui da? Thoko bo. Last ko twi ling then hinya. Do, tei phunukha no kaisa.